Darah Jesus ti pengelepas kitai. Menyadi dalam Kristus, darah Jesus ti ngelepas ke nuan enggau aku. Darah Jesus ti muai dosa nuan enggau dosa aku. Darah Jesus ti ulih ngeredak kepala sitan lalu mutuska kaul kitai enggau sitan. Laban kitai nemu ba dulu kelia suba Adam enggau Hawa endang udah dipanjuk sitan laban seduai iya udah enda taluk ngagai jaku Tuhan. Dalam darah Jesus nya iya bisi pengidup ti meruan, bisi semaya iya empu, bisi utai ke ka enggau utai ke enggai iya, lalu ngembuan kuasa ti nadai tatak. Ngembuan kuasa ti nadai tatak tauka kitai madah nya nadai pemadu. Menyadi dalam Kristus ditu kitai ulih meratika semina darah Jesus. Darah iya empu ti ulih nuchi nuan enggau aku laban penegal nuan empu ba mata Tuhan nadai rega. Pemanah nuan empu di dalam nuan empu dipeda Tuhan nadai rega. Laban pengawa ke disebut keselamatan jiwa tauka kitai ka nyelamat kia nya. Tang lebuh nuan ngena utai ke ka nuan empu ngena semua utai ti ti dikemisi nuan empu dikena ngereja ke nya ngambi ketua tu tadi diselamatka enda. Keselamatan diberi secara percuma ukai diulih enggau pemisi tua empu ukai diulih enggau Nama-nama aja meh ti datai ari tua, ukai ari Tuhan, ari tua empu. Reti nya kitai enda lekat kitai au, kitai enda lekat ngagai Tuhan, kitai enda lekat ngagai Jesus reti iya mesti nya. Enda ulih. Tua enda ulih ngena kuasa iya nitihka peneka tua. Tua enda ulih bekunsi uhh madah ke jaku ngagai orang bukai nitihka peneka tua, nitihka chara tua tanpa Roh Kudus enda ulih. Menyadi dalam Kristus, darah Jesus ti pun semua utai. Darah Jesus ti ngaga jalai. Darah Jesus meh pemendar. Darah Jesus meh pengidup. Mereti kitai. Nya alai nuan enda tau nak dichupka enggau Roh Kudus ti disimpan aku ba dalam tubuh nuan. Kingat, tubuh nuan ngembuan Roh Kudus. Sayau kena nuan agi Roh Kudus, tentu iya nuan sayau. Ingat, Roh Kudus nya Tuhan tadi di dalam nuan. Laban iya ka iya empu, iya ka iya empu di dalam pengidup nuan merintah ba dalam pengidup nuan. Nya utai ke ka iya. Ngambi nuan nemu nama utai ke ka aku. Ngambi nuan ngereja ke nama utai ke ka dikereja aku. Baka nya mega aku nurun. Aku meri teladan ngagai kita semua. Laban kita udah tesat, laban kita udah tu, laban kita udah domba ti tesat. Kita tu udah sakit nya aku netu enda datai. Pengawa Tuhan enda tau enda ditunda kitai. Ditunda tu ukai ditunda secara pura-pura tang diubah ulih Roh Kudus ba dalam pengidup nuan dulu sebedau orang bukai, sebedau ngajar orang bukai. Contoh iya, menyadi dalam Kristus ji peratika darah Jesus ti pengelepas kitai. Aram kitai meratika ba Wahyu bab 12 ayat 11. Kita ulih uh, macha nya dalam uh, versi Iban tauka Melayu. Nyadi ditu aku macha versi Melayu. Mereka telah mengalahkan oleh darah anak domba. Mereka telah mengalahkannya oleh darah anak domba, darah Jesus tadi. Dan oleh perkataan kesaksian mereka, kesaksian tu penting amat menyadi dalam Kristus. Lebuh orang ka besaksi nya tadi kita enda tau nak ngelak iya dulu laban nya pengawa Tuhan. Pengawa Tuhan udah bechampur enggau dalam pengidup iya. Enggau jaku iya, enggau utai ke digaga iya ti dipadahka Tuhan ngagai iya enda tau enda dikedulu keh kesaksian tu. Laban kesaksian tu nunjuk iya jaku tu tadi nyata ba dalam pengidup siku-siku orang mereti kitai. Nya iya madah ditu mereka telah mengalahkannya oleh darah anak domba. Tu reti iya ngelaban munsuh ngena darah Jesus. Dan oleh perkataan kesaksian mereka. Dan mereka tidak menyayangi jiwa mereka, soul, jiwa mereka, reti tu orang tu endang sigi beabis ati, beabis runding, beabis semengat. Kingat ke enti tua mereti ke ba Matthew bab 22 ayat 37 39, 37, 38, 39 dia bisi madah sayau ke Tuhan nuan ku iya dia enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat. Siti da agi nuan enda tau nak sayau ke orang nya baka nuan sayau ke diri empu. Bereti kitai. Ok nyadi nya sama-sama ukum ti terutama. Sama-sama bela level, sama-sama bela besai. Kingat pengasih ti paling besai. Ya. Jadi ditu iya madah jiwa mereka bahkan sampai mati. Ah orang tu nang sigi ba abis mati enti kitai nyebut pasal pemati semua kitai deka surut magang. Oh Tuhan anak ku bedau besai, anak ku bedau kawin, anak ku bedau bulih kereja enda patut nuan ka ngangau ku dulu. Kingat masa nuan ukai masa aku. Masa aku iya nya nitihka penemu aku. Nyadi nuan semina ka bekira ke utai ke patut dikaga nuan aja tauka dikumbai manah ba dalam runding nuan aja. Tang aku lain. Tu mih kebuah iya menyadi dalam Kristus nuan enda tau nak besedia dalam uhh sebarang maya sebarang endur laban Tuhan datai kitai enda nemu lalu pemati nuan pernah temu nuan. Ka iya kitai tu tuai ka kitai tu biak. Anang ngumbai diri empu oh tu nya tu nya rancangan aku tu rancangan nya panjai cerita kiya menyadi dalam Kristus. Nyadi kitai masuk ke dalam wahyu tu baru. Kitai mereti ke ba wahyu bab 12 ayat 12. Sebab itu bersukacitalah hai surga dan yang berdiam di dalamnya. Cilakalah mereka yang mendiami darat dan laut kerana iblis telah turun kepadamu dengan membawa kemarahan besar sebab iya tahu bahawa waktunya hanya sedikit. Lebuh Jesus enggau bala murid iya datai ba siti tempat, dia iya tepeda ke orang nya ke dirasuk roh jai tau dikumbai Legion laban bala orang tu mayuh. Nyadi kitai nemu baka ni gaya perbualan duai dia. Kitai nemu nama utai ke disebut uhh Legion nya ngagai iya. Nuan ka ngukum kami sebedau maya iya, ku iya. Nyu minta ampun. Ukai nama, roh jai tauka dikumbai sitan antu ku kitai nemu maya sida deka abih. Nya sida nang angkat ulih sida au. Nangka iya ulih sida iya ngangkat diri empu ngereja ke kitai menyadi dalam Kristus. Tu meh utai ku aku laban sida iya udah dibuai ditu bisi madah udah cilakalah mereka yang mendiami darat dan laut kerana iblis telah turun. Udah nurun suba udah sida ka ngelaban Tuhan ba serega dibuai Tuhan sigi ti udah nurun nya. Amen. Lama utai tu menyadi dalam Kristus enti tuan mereti ke ba pemungkal ya. Pemungkal tuan mereti ke baka ni utai nya tau nyadi keni Tuhan tu tau nya tau tu. Nya meh penting kitai enda tau nyilak ke buku anang bepilih-pilih. Oh tu manah bacha nya aja. Tu enggai ku mayuh macham teori nya dia. Au Tuhan mayuh tersebut atau ka ku enda ulih mesti ka A sampai Z. Laban jaku nya Tuhan tadi tuan enda ulih bepilih ke Tuhan uhh tu jari Tuhan empu ku kaki empu deh tu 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 engku ga nya enggai aku. Enggai nyadi laban jaku inya tadi inya Tuhan tadi. Reti kitai. Nyadi ditu iya udah madah sebab tahu bahawa nya waktunya hanya sedikit. Nyadi sida tu nemu menyadi dalam Kristus. Tang ti tuan mereti ke pengawa ti digaga Tuhan lebuh Tuhan milih Moses kena iya ngambi bala orang Israel ti diulun sida Mesir tauka kitai ngumbai nya Egypt. Dia pengawa iya ke penudi amat iya nya Moses madahka pemati semua anak tuai. Reti kitai. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus kitai nemu pengawa ajih digaga Tuhan tu iya nya ke penudi amat ba ketuai Egypt. Ba menua Egypt nya. Lalu kitai nemu pengawa ti udah digaga Tuhan nengah Moses kitai nemu dia buntak nya mayuh dia uhh nama nya sida bisi kena pisa dia bisi sida kena bisi ujan batu dia sida bisi kena engkatak kerengit lalat darah pemetang jak uhh jelu tupi mati magang mayuh pengawa Tuhan dipandangka ngagai Moses. Lalu Tuhan mega ngasuh ati Firaun nya liat agi ngambi ngagai ngelepaska orang Israel. Nama kebuah? Ngambi bala sida Israel lalu. Aaa sida Israel nya enggau sida Moses tu tadi sida iya nemu tu meh Tuhan ti bekuasa laban Tuhan ka mandangka ketuhanan iya dia. Okay nyadi ba pengujung iya amat ke disebut ku tu meh iya nya Moses madahka pemati semua anak tuai iya. Nyadi enti tu meratika pemungkal bab 12 ayat 1 datai ke 14 iya nya Gawai Paska. Ok. Tuhan lalu bejaku ngagai Moses seduai Aron di menua Ejip, Bulan tu nyadika bulan kesatu ke kita. Padahka ngagai semua orang Israel, iya nya kena sepuluh hari bulan tu, genap iku orang Israel enda tau enda milih siku anak domba tauka anak kambin ke sida sebilik. Enti sida sebilik nadai mayuh tubuh lalu enda ulih ngabiska siku jelu, iya enggau orang ke berimbai rumah enggau iya tau bekunsika jelu nya nitihka pemayuh tubuh enggau nitihka penyampau ti ulih diempa sida siku-siku. Sida tau milih jelu bedus tauka jelu kambin, tang jelu nya enda tau enda lelaki umur setaun, lalu nadai penimpang. Sida iya patut nyimpan jelu nya nyentuk ngagai 14 hari bulan tu, lebuh semua orang Israel deka nyayat anak bedus sida lemai lebuh lemai hari nya. Sida enda tau enda ngambi sekeda darah jelu, ok, sekeda darah jelu, ayat ketujuh, lalu malitka darah nya ngagai tiang pintu enggau ngagai puchuk pintu rumah alai jelu nya deka diempa, ok, dipalitka. Malam nya, dagin nya enda tau enda dipanggang lalu diempa sama enggau sayur ti pait sereta enggau ruti ti enda beragi. Anang makai jelu nya mata tauka dipanduk tauka dipanggang segala lalu diempa nyengkaum pala, kaki enggau perengka dalam. Kita enda tau enda ninggalka utai nya beteda enda diempa nyentuk ngagai pagi. Enti utai nya bisi beteda, teda nya enda tau enda ditunu. Lebuh kita makai utai nya, kita enda tau enda udah bekari dulu. Sedia deka bejalai jauh selipar kita enda tau enda udah dirasukka ba kaki kita, lalu tungkat kita enda tau enda dipegai kita lebuh kita makai. Tu meh gaya Paska kena kita ngemesaika Aku ti Tuhan. Laban malam nya, nya meh Jesus, Tuhan kitai ngasuh malit darah nya. Laban malam nya, Aku deka bejalai nengah menua Ejip lalu munuh semua anak tuai ti lelaki, nyengkaum anak tuai mensia enggau jelu, lalu ngukum semua petara menua Ejip. Aku tu tuhan, darah ti ba tiang pintu nya, darah ti ba tiang pintu nya deka nyadika kelai kena nandaka rumah alai kita diau. Lebuh aku meda darah nya, Tuhan pun nurun. Lebuh aku meda darah nya, aku deka ngelaungka kita. Aku nurun meda darah nya deka ngelaungka kita. Lalu enda ngemediska kita ketegal darah, ketegal utai da dipadah. Lebuh aku ngukum orang Ejip, kita enda tau enda ngintu hari tu nyadika hari gawai. Kena kita ngingatka utai ti dikerejaka aku ti Tuhan, Intu hari tu nyadika Hari Gawai belama iya. Jesus ngasuh sida iya munuh jelu. Darah jelu enda tau enda dipalitka au ba tiang ke tanda iya. Nyadi dalam Kristus laban enti aku nurun aku deka ngamatka jaku aku lalu aku tepedaka darah ti udah disebut aku ti dipadahka aku ngagai kita aku enda tau enda nyeliahka nya. Nya jaku ku empu. Tuhan enda kala ngelaban jaku iya empu. Kingat, enda kala bula tetap taluk. Taja pan nuan enggau aku enda taluk, au tang iya tetap taluk. Menyadi dalam Kristus, ti peratika manah-manah. Pengawa ke begunaka darah ba sempekat lama nya semina ayuk utai deka datai aja. Laban darah nya semina bekenya aja. Kitai semina nitihka jaku Tuhan aja enti tuan meratika ba sempekat lama ayuk ti deka datai. Kingat, sida iya ke dikena Tuhan nya tadi setaun sekali sida iya ngaga korban. Kati kitai madah nya nuchi diri empu ke nya. Tang iya enggau darah jelu. Tang diatu kita ulih ulih merati kiamat. Jesus Tuhan empu ti datai ngena darah iya ti nadai penimpang. Enda ulih dibeli ngena pirak, ngena emas, ngena duit nuan menyadi. Enda ulih dibeli. Berapa gaji nuan? Baru ke belasan ribu, 20 ribu. Anang, enda ulih dibeli nuan. Sapa ngaga jari, sapa ngaga mua, sapa ngaga tubuh dikena nuan ngulihka gaji nuan sebulan sampai 20 lebih ribu, 30 lebih ribu, sapa ngaga. Nya aja udah chukup nentuka kitai tu tadi endang sigi enggi Tuhan laban iya nempa nuan nitihka gamal iya empu. Lalu utai ti temegah tauka ti diangkunka mensia nya tadi iya nya dikebenchika Tuhan. Enti nuan ka temegah tauka angkunka, nuan enda tau enda temegah ke dalam Tuhan. Angkunka Tuhan baka Tuhan angkunka rumah iya empu. Aku angkunka rumah apai. Au. Mau baka api, ku iya madah. Kitai tusah ku madah menyadi dalam Kristus. Tang enda ngawa. Amen. Anang ga ngumbai ku nyebut enda ngawa kitai lalu uhh nya semina begunan aja tu nya. Bersyukur kitai bisi tempat dikena kitai bekumpul, beserakup, begelumu dalam Tuhan nyembah muji Tuhan. Amen. Darah Jesus menyadi dalam Kristus. Uji kitai merati aku nyambung iya baru darah jelu ke dikena semina sementara aja enti tua macha ke ba ayat 12 enggau 13 tadi. Nyadi, ditu darah Jesus patut bekuasa ke atas kitai ti besaup sereta beserakup di dalam jaku iya, orang ke dipilih sereta orang diperchaya. Ok, sereta orang ti perchaya. Ya, Tuhan pechaya ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Nya alai nyerahka semua iya. Iya pechaya ngagai kitai, iya sayauka kitai. Nya meh laban iya nemu kitai tu semina begetu aja. Uji kitai mereti level Tuhan kitai tu tinggi amat. Nuan semina ditu aja. Nyadi aku enda tau ngemaruhka level aku ngambi ku ulih ngambi nuan pulai baru. Enti enda pia menyadi dalam Kristus nadai guna kitai tu idup. Ngai nyadi idup. Ngai nyadi nama nya nyuna nyadi ga Tuhan ngaga Adam enggau Hawa. Amen. Sereta orang ti percaya. Ya. Ukai dipercaya, ti percaya. Okey. Nombor satu, nama utai ulih digaga darah Jesus? Ya. Darah Jesus ulih ngubah pengidup lama nyadi baru. Runding ti lama nyadi baru. Ati ti lama nyadi baru. Semengat nyadi baru. Reti nya semua ti keka Tuhan enda tau enda diturunka ari atas ke atas pengidup nuan. Nombor dua, darah Jesus ngeruntuhka pengawa Sitan ti nanchang pengidup lama kitai. Ambika banding, pengawa ti bula, pemangah, enchuri tauka kitai ngumbai nya tadi selalu ke temegah ke diri empu tinggi ati. Ya, tinggi ati berkom bekompromi enggau pengawa jai. Kitai betulak anjung enggau pengawa jai menyadi dalam Kristus. Laban ku tua tua ka bejaga ati tang tua enda nemu bekeni chara iya. Nyadi tua neresa ngapa, tua neresa ngapa menyadi dalam Kristus nya meh tua. Anyuh tua pulai neresa ngapa nya tadi tua nyuh bulih nama bulih medis tua. Okay. Nyadi nya nombor dua, darah Jesus ngeruntuhka pengawa sitan ti nanchang pengidup lama kitai. Ari suba datai ke diatu, tauka nuan ada datai ke diatu, enti nuan enda ngelala Jesus Kristus, nuan agi ditanchang. Tu meh dikumbai kitai sumpahan generasi ke generasi laban Tuhan udah nyumpah kitai mensia enda tau enda mati siti sumpahan generasi ke generasi. Mereti kitai. Nyadi nemu tiga iya nya darah Jesus mulaika kuasa kitai baru di dalam Tuhan. Nuan enda ngelala Jesus, kuasa nya enda aktif. Nuan ngelala Jesus, nuan ngaku iya lalu nuan nitihka ajar iya lalu nuan sanggup sanggup meri nyawa nuan ngagai iya baka iya ti sanggup meri nyawa Jesus ngagai kitai. Nya meh kena mulaika kuasa kitai. Nombor empat ke penudi amat, Darah Jesus mulaika kaul kitai enggau Tuhan. Kaul kitai udah putus lebuh Adam enggau Hawa enda ninga jaku. Kaul kitai udah putus lebuh seduai dipanjuk Sitan. Laban Sitan tu iya udah betunsang dulu baru iya nunsangka jaku Tuhan. Kitai pun nya tunsang bai enti kitai nadai Roh Kudus ti nyadi ketuai kitai menyadi dalam Kristus. Amen. Pelaba ku nyemetak amat nya meh darah Jesus tu penting amat ngagai pengidup nuan enggau pengidup aku. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Enti darah Jesus enda diberi ngagai kitai, reti nya Jesus enda mati ba kayu rekang. Reti nya Jesus enda nurun. Kapa iya ka nurun ngemedis kediri empu? Nya ulah ti digaga kita nya ku iya. Ulah ti digaga kita ngujungka kita nimbun bara api ba pala diri empu. Ulih enti ku ka baka nya tang laban ketegal pengasih aku. Amen. Ketegal pengasih aku kitai meda ba uh, John bab 3 ayat 16 kitai meda uh, ku iya ketegal pengasih Allah Taala ku iya aku deka meri Jesus ngagai kita laban ti kita percaya kita ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Amen. Nyadi pan iya pan bisi madah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Nyadi tua enda tau enda ba dalam iya. Ya. Ba aku secara personally aku lebih ka ke ngereja ke pengawa iya ari ke aku tu bejaku mayuh pasal teori iya. Legi enti ku nyebut macam-macam aku enda ngereja ke pengawa iya aku semina Mayuh ba teori aja pan aku nadai guna. Kusung aja. Enda nyalah baka enti nuan pechaya, kereja ke meh kena mandangka nuan enda siga amat bisi ngembuan Tuhan. Tang enti enda nya tadi, nuan nipu diri empu lah. Kinya aja. Tang laban Roh Kudus bisi enggau kitai, iya deka madahka pengawa iya pasal utai keka iya, utai deka digaga iya dalam pengidup kitai. Nengah nuan enggau aku. Amen. Betemu baru kitai Shalom Tuhan memberkati tegap dalam pengarap. Amen.